Cheiraobagi laithau asigi maramda iriba khwaidagi marik chumba puyadi Cheiraobagi masil kouba lairik asini. Puya asida Cheiraobaga mari leinaba thauramsing singthek singthaba singchatpagi waron chingba iri haiduna masil singthek singchat haina su kowi. Hairiba puya asina thagi thasak singtharakpada sumna iri. Lamta singthek tha sajibu lakyen sing haipok singchat launa wai sajibu kumhauna lakyen taibabu namu mikok thongbagi Leipak mipum singhen hauna. Mathakta piriba wafamsing asina taklibadi singthek singthabagi thoram pumnamak lamta thada tawi kungi lakyen taiba haibadi ariba chahiga anouba chahiga tainabagi thoramda haibok singda singtharabasu singsatli aduga sajibu thana kumhau tha oiduna miyamgi afava oinaba thoram pangthoi aduga silhenduna thabak leppagi hongnaribasisu Leipak miyamna sajibu tha asibuni. Masidagi aikoina sahi amagi tha tarani thoi leibagi manungda khwaidagi ahauba ahanba thadi sajibu thani haibasi yamna laina khangi. Cheiraobagi asengba numitki matangda puya asina makha tana sumna iri. Cheiraoba hayengni haibagi numidangda lamta thasita khoyum layamna thangja ahanbadagi sayol thangja ahumda singthakibabu haipoksingi laifamda singthekaniye. Wahising asina Cheiraobagi asengba numit asi sajibu thagi nongma panba asini haiba thinduna dum takjare. Cheiraoba hayengni haibagi numitpu lamtagi thasu oirabadi masana thangnaba numitti sajibugi nongma panba dum tajare. Masida karimta chingnaningai leitra. Thogdok thoram amata mapandagi lakpa thoramga tosinaba tauhandana Kangleipaki Cheiraoba kouba inat asigi maramda marik chumna iramliba Cheiraobagi masil natraga masil singthek singchat haina kouba puya asina Cheiraobagi numit piramlibasina masana aroiba warif oigadabani. Masigi achetpa yumfam su leijai. Numit chaichatlon kouba puyagi matung innasu tha tarani thoigi ahauba tha asi sajibuna oi. Sahigi ahaubadagi aroiba faubagi thaban tharakpada sajibu nongma panba numit asidagi hawi. Ngasi maksatnariba tha tarani thoigi mathang manausing adudi sajibu kalen inga ingel thawan langban mera hiangai poinu waksing Phairel lamta haibasi mapok amata kaidana numit chaichatlonda marik chumna yauri. Puya asinasu Cheiraobagi masil kouba puyada takliba Cheiraobagi asengba numit sajibugi nongma panba asi achumbani haiba thinduna takli. Sajibu thagi nongma panba numitpu taibang pan faunanaba mapuna tarang pau pikhiba numitni haidunasu wachetlon pathok puyana numit asibu khwaidagi athoiba oina singtharami. Puya asina hai sajibu nongma panbada mapugi tarang paubu phangbana humni panba numitta isaipu ilon nungta talang mapuna sajibu laikhul tawrakpa milel papot lombana. Mathakki wahising asina tengbanba mapugi wo tarang pau thang pirakhiba ahanba numit asi sajibu thagi nongma panbani haiba tai. Sajibu laikhul tawba mirol papot lomakpa haibadi taibang pal manung mapal oihalaknaba taibang haksang sagalakpa wakhallok mitamlakpa asina numit humnigi mirel pabot lomakpa asina numit taret isubada mapung phai haidunasu puya asina makha tari. Maram asina sajibu thagi taret ni panba numitta kongba laithong phatpagi thoram ngasi phawba kaidana chatharibasini. Sajibu laikhun phunbagi thoram pumnamaksu likhun asigi matung inna pangthoklibani. Pumnamak Cheiraobagi thanaba yadraba laithau ngaktani. Tarang laipaugi manunggi chawkhraba wakhalol amada yumpham oibana top topna nainafam thoi.
samjillabada puya asidagi aikhoina khanglibasidi sajibugi nongma panba numit asida laining thok sanamahibu athenpa langduna sangnau mathel koi katna cheirauribasi yelhongaidagi chatnaraklaba sanamahi laininggi chawraba thoram amani haibasini Kangleipak ki maichauksingna chahi amada chatliba tha tarani thoi asigi maming thon kibagi wari thokdok wathok kumchat kumpaba tha du tongnarakpagi mari makhong isinduna thambiramba puya adugi mamingdi thalon haina kawi sajibu thagi sitharakpada thalon puyana sumna hairi loidam sajibu thawo kaubadi katauno kino Jingu mapurel koyum nong tampipa lai malu sitapa malem lai oipa korong nong oipa yangbi si dabagi chilen langyen mapan mabu machi pan boy thok lai haibagi loidam sajibu thawo tauna kawe malem nong su oiba korong nong su oiba taibang pan bu nong dambiri ba mapu si dabagi taibang langwon gi yen oiba Jiron mapan makki machi pan koi thok pathane haibaki loidam sajibu tha kawi haina mathakki warol asina tagi tayen hunba thada tengwan ba mapubu mayai pangal phudi I haibani asigumba yen hunba thada taibang hakchang oibasingi hakchang machi maya ken kibabusu amuk na hongna na chongi haibasi puyasi da singthari ba yaglou sasi saya ken babu chilel amalak khunba tha haiba wahi sing asina fongdoi tha si da tawgada ba lai gi thorambu mongba imlai sakatam haiba yumgi lai bu haikat laikat tamduna kurumba tha ni haiduna su singtharami Cheiraobagi laithau loiraba matung numit humni leiraga pangthokkadauba kongba laithong phatpagi thoram amadi khunmaba laimabagi thorambu thalon puyana sumna singthaduna iri kongba laithong phat sajibu laikhun phun matom sailat hepu khunmapa laimapa atong arengba kumthan than ngan tu yelhongaidagi hongna maina wai taangna samsanaduna sumlakpasina ngasi phawbada numit kharani soyen bangamlabasu sajibu thabudi lanthokna cheirauba thorambu pangthokpa ngamdrebane sajibu cheirauba inakta paktuna leikraba wahini